Фарон Цӕгат Ирыстоны ног цӕрӕнуӕтты арӕзтад план баххӕст кодтой уӕлӕмхасӕн 10%. Эксплуатацийы радтой 340 000 квадратон метры. Дзуапдӕттӕг министрады зӕгъынц, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы бафтыдысты хицӕн арӕзтадон компаниты ӕнтыстджын архайды фӕрцы. Сӕрмагондӕй хи къухты чи ис, уыцы аразӕг компанитӕ самадтой 210 000 квадратон метры. Бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ та 130 000 квадратон метры. Ацы аз план у 325 000 квадратон метры.